Lord, mówi, i robicie ci się dwojce, i się bym się znali się, Lord, please, nie wchodzić, a wychodzić po mnożu do brzyżyka i przemienić się w carstwie, czy zbierzyć czystymi, nieporocznymi i bezdomnymi na wieki wieczne. Замішся я їдок, продала татуня. Ой, замішся я їдок, за торбину проста, а купила за це гроші пустецьку до мене. Ну, вода. Одна, твій подружко, дорога я, щодня тебе попрошу. Я тобі казав, що пізно прийде. Марчин, повідь, що діє. Я тобі казав, привезти. Сідем осіб в УАЗі. В УАЗі? Тобто УАЗ чи ГАЗ? УАЗ чи ГАЗ? УАЗ. Я не можу, це ми, це УАЗі. Коли машин. Так? Є вигодні. Це ж гуль. То совєтський джип воєн. Хороший машин. Що він йде? Йде весь день. Так. Добре наш. У нас в войську теж продавали, десь там, вєш, в єдностці, власне, такого джипа. Czego? No tych przygód! Muszę dwa tyta. Byśmy się śmiać. Pójdę. A skąd ty woda ma taką, taki tu blaza, opuchniańce, nos taki czerwony, gdzie ty wczoraj był? Na weselu. Co ty pił? Wódkę pił. Wódkę, wino, piwo, wszystko. Ty rozkaj. Gdzie ty je? Herpata? Рассказываем все. Я тут был на веселье, был сейчас пил. Кто пил самогон? То-то-то. Все нормально. Оковид, он сказал, устали. Все нормально. Все нормально, приезжай. Сказал, что оковид. Не треба давать руки. Не треба никому руки давать. Я як з тобою на тому їхати очі буду. Ти ж не їхав. Я то не буду. Треба було заказати заклюбки. Занітова.
tak, od razu to się będzie. Nie, trzymał. Tylko założyć, żeby założyć, się tak, założyć. Tak, tak, tak. Ja na to je oczy. A drugi tam, ten. To bajcie się chyba jedna nie. Tak, to było ciekawe w miejscu. Proszę sobie. Daj mi moc. Skolko jest dzieli tu, że na czołko na jedną trzy. A ty pertopit ty smutny fajnie, no teraz. Paluszki z pod spodu? Nie ma, tak? To nie ma. No, przeszedł. Dobra, tego wyrywam. Tak? Nie. To co? Budzicie, nie budzicie już w maszynie. Видео, да? Рики? Еще раз повезешь до мне Рики. То не вручишь уже с той Украины. Ты. Я дай Бог. Уан. Тарампати. Кто все делал, Бог поможет. Когда надо, что сейчас делает, ребята, не переживайте этим делом. На, видишь, что он делает. Он поможет. Wiaderkiem? Nie. Aluminium może być. Martin. Ricky. To było minulo, to to. Ale Ricky się przyznał. Ricky się przyznał? Martin. Ja tak się przyznałem. Panią?